Mo ti dir, kouma mo met enn lipie dan lakaz, mo ti fini kone ki, no, no, zot zis kone, anfet. Bon, avan ki nou koumans sa video la, mo ti ena pou dir zot enn zafer. Mo pe edit e mo trouve ki se enn long zistwar, me se bann life update ki mo pe donn zot, anfet, de kot mo ete, ki mo pe fer, ki pe ariv mwa, anfin, ki'nn ariv mwa plito se dernie semenn, e kot mo'nn aterir, parski ena osi enn ti house tour omilie ou alafin video la, mo pa kone. Me stay tuned, si to res get sa video la ziska lafin, mersi. Me sinon, to enn kakaliki. Anfin, bref. Mersi pou zot soutien se dernie tan. Nou de dernie video, e nou touzour bann komanter. Mersi boukou e enjoy. E donk, good morning. Zordi, mo vini avek enn story time, parski mo bizin rakont zot lefe kifer e kouma mo'nn retrouv mwa dan enn diferan lapartman, dan enn diferan lavil, anfet. Mo nepli lor Montréal, si to pa ti kone. Me mo pa Moris. Anfet, les nou, kouma dir, rant dan le feu de l'action. Les mo rakont zot kouma mo'nn trouv mo presedan lozman. Mo pa dir apartman, se ti enn lozman. Mo presedan lozman, kouma mo'nn trouve, se ti de fason ase, si mo rakont twa, to dir mwa, Sydney, to sir? Me tou inn koumanse, anfet, kan mo'nn gagn mo travay, de la, mo fer proses pou viza, et cetera, atann, whatever. Trik se ki mo travay, li pa trouv lor Montréal, li trouv akote, ki Longueuil. Mo pou met enn map la, li zis, kouma dir, par la. Me sof ki, kouma dir, isi, transpor an komin, zot kone, mo pa kondir, mo pa vroum vroum. Donk, dikou, transpor an komin isi, it's a mess. Anfin, de seki dimoun inn dir mwa, it's a mess. Me ofiramezir ki mo pe pran li, mo trouv li, it's fine. Like, se, li ena boukou, li pena boukou similarite avek Moris, se zis ki, it's fine, li pa, kouma dir, to konpran mo pe dir twa. Les nou koumans par le komansman. Donk, dikou, mo ti pe mari struggle avan ki mo vinn isi. Mo ti pe mari struggle pou mo trouv enn lapartman. Sa parti Kebek ki mo reste la, apel sa la Rive-Sud. E pou trouv enn lapartman, enn lozman tanporer mem, kouma dir, pou ki, kouma dir, parski definitivman, mo pa kapav vinn, mo pa kapav lwe enn lapartman depi Moris, parski zot kone se enn lapartman, donk dikou, to bizin vizite, to bizin gete kouma li ete. Mo'nn fer enpe vizit, tousala, kan mo'nn vinn isi. Nou pou vinn lor la, me tou sa pou dir zot ki se te tre konplike pou trouv enn lapartman, kouma dir, lor sa parti, kouma dir, ki pre avek mo travay la. Enn lapartman tanporer e ke se swa enn lapartman, kouma dir, enn lapartman tou kour. Se te tre, tre difisil. Dikou, mo'nn dir, be, les mwa al lor Montréal. Les mo rod enn lapartman lor Montréal, parski se laba kot tou deroule, se lavil, se lavil, se lil de Montréal. Donk, dikou, ena boukou plis doportinite konsernan lozman, ena boukou plis dopsion. Les mwa al laba, mem si, kouma dir, mo pe bizin res laba enn mwa, e ki mo pe bizin, kouma dir, fer enn vwayaz 2 zerdtan par bis toulezour, parski, wi, se te mo dernie swa, e se seki, me mem sa, se te difisil. Se te tre, tre, tre difisil pou mo resi, kouma dir, gagn enn lozman lor Montréal, enn Airbnb, enn lozman tanporer lor Montréal, parski deza se te ser. Price range, se te ant 1500 e 3000, soz ki mo pa ti ena, mo pa ti ena kas, vous êtes, avan ki mo vini. Anfin, mo ti ena savings, me se te pa savings non pli pou mo pran enn lapartman, vous êtes. Se te pa sa ditou. Mo'nn bizin pran enn loan pou mo vinn isi. Loan ki bann la inn refize. Me bon, sa se enn lot zistwar pou enn lot zour. Nou pa pou revinn lor la, parski sa se enn, mo'nn bien soufer avan mo vinn isi, hein. Se te enn sign sa, anfet. Me bon. Kouma ti dir dan zistwar la? Wi, se te difisil pou trouv enn lapartman lor Montréal, lor Rive-Sud. Tou kour, se te difisil pou trouv enn lapartman tou kour. Mazinn twa, se te difisil pou trouv enn lapartman. Difisil, loan inn refize. Sa kout la, to pe kit to fami, to pe kit to bann kamarad. Mo ti tre, emosionelman, mo ti vreman, kouma dir, mo ti plin, anfet. Mo ti plin. Mo ti pli plin ki mo plin aktielman la. Ay, mo pe fini spoil zot. Me mo ti plin, anfet. Emosionelman, mo ti tre fatige. Mo ti zis pa kav kot mo ete la. Me, enn zour, mo pe scroll lor TikTok, mo pe zis, mo devan mo PC, mo pe rod lapartman la, 10, 15 tab ouver devan mwa, devan mwa. Mo pe rod lapartman isi. E la, enn zour, mo pe rod enn live, mo pe get enn live lor TikTok, se te enn live d'enn dimoun, mo pa kone si mo bizin dir so nom, me mo bizin dir so nom touzour. Se enn dimoun ki apel Nicolas. Mo bliye nom dimoun. Se enn dimoun ki apel Nicolas. Mo pe get live enn dimoun ki apel Nicolas. E la, enn dimoun, lor sa live la, zisteman, se enn Morisienn. Nicolas, se enn Morisien. Donk, li pe rakonte ki, be, kouma li struggle dan Kanada, et cetera, et cetera. La, mo dir, Kanada? Kanada? La, li pe dir li lor Montréal. Be, la, mem, vous êtes dans une désespération. E mind you, mo pa konn ni Nicolas. Nicolas, mo konn li, mo pe get so bann live, et cetera. Se enn dimoun ki fer live kelkefwa lor TikTok. E sa dimoun la, mo pa konn li ditou. Mo desid pou avoy enn comment lor sa live la pou dir, pou demann sa nana, zisteman, eski li konn kikenn ki pe lwe lapartman lor Rive Sud? E se la ke, eben, tou inn ansene, anfet. Definitivman, madam la ti avek mwa, mo krwar li inpe fol dan so latet. Li poz mwa kestion, kot to reste, pa isi, pa laba. Pou kone si mo enn dimoun de konfians, ki mo totalman konpran. E de la, se la ki mo rankontre Sharon. Sharon ki mo koze dan presedan video, se la ki mo rankontre li. E Sharon, se enn dimoun ki lwe a Montréal. Mo pa kone si mo bizin dir, si mo pa kapav dir li, mo pou koup li. Just so you know, Sharon, se enn dimoun ki ed mwa depi mo vinn isi. Ed mwa fer boukou zafer. Se touzour mon ami, se mo premie kamarad isi dan sa nouvo pei la. E se enn dimoun ki mo pou grateful tout le long de ma vie. Anfin, bref. Me la, nou gagn lapartman ki pa ti ser, ki ti ok, ki ti enn lozman, enn twa lor mo latet, vous êtes, mwa, ti bizin res lor lari, kan mo pe vinn isi, dan enn nouvo pei. Ok, so we good, we good, to konpran mo zistwar. Lapartman ki mo fer zot vizite la. Donc, commençons la visite. Sa, se mo bann zafer, touzour, I'm messy, I'm a messy girl. Et ça, c'est le salon. Voilà, c'est le salon. C'est mon carreau. Ça, c'est mon carreau space. Et ça, c'est la fenêtre. Et ça, c'est mon boîte internet. Ouais. An fet, devan laport, mo res, mo kapav montre zot sa, oubien mo bizin blur. E dikou, mo res, voilà, se ki mo trouve devan mo laport. Ok, ok, ok. E dikou, nou marse. Se sofa. Sesi, mo lili, ki enn matla gonflab, me nou pa pou plegne. Mo bann zafer ki bien an dezord, kouma zot pe trouve. E mo bann zafer ki bien an dezord. E sa, se mo kilot. Voilà. E sa, se mo salle de bain. Mo salle de bain. Voilà, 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 voilà. Yeah. Sa, se mwa. E sa, se mwa. Oups, sa, se mwa. Hihi. La, se ma cuisine. Isi, isi, isi. Se isi kot mo edit, la, mo pe get OnlyFriends. Voilà, se mo deor. Mo deor, voilà. Bon, an vre, sa vizit la ti inpe rapid. Kifer li rapid? Parski tou sinpleman ke se pa mo lozman permanan. Se enn lozman tanporer. E probableman mo pou bouz lot kote. Si mo pa bouz lot kote, mo pou bouz enn lot plas. Donk, stay tuned. Donk, aster pou rakont inpe, kouma dir, le background de, mo pa pou rakont lavi Sharon non pli, me just so you know, Sharon ena de lapartman la kot li. Ena enn lapartman kot mo ti pe reste, avek enn lot dimoun ki ti pe res la avan. E le 1er juillet, c'est-à-dire 2 semaines de cela, Se la kot tou dimoun, it's moving day dan Montréal, it's moving day. Tou dimoun seki bizin demenaze, pe demenaze, tou dimoun. Se osi Canada Day, me sa se enn trik politik mo pran ladan, parski bann Montréal, bann Kebekwa, zot pa selebre Canada Day, se pa ki zafer. Bon, sa se enn lot deba ankor, nou pa rant ladan. Se tre politik, sa m'intéresse absolument pas. Me tou sa pou dir zot ki le 1er zilye, se moving day, donk dikou, sa dimoun ki ti pe res la, kot Sharon la, li'nn bouze. E se la ki mo'nn trouv enn loportinite. Mem si, kouma dir, mo ti pe bizin, kouma dir, mo rakont zot ki mo ti bizin fer. Me mo'nn trouv enn loportinite pou bouze sa de zour la. Donk, dikou, se akoz sa ki mo'nn sanz lapartman. Mo'nn zis inn bouz akote, anfet. Mo'nn zis inn bouz bann zafer. Mo'nn literalman inn zis bouz mo valiz akote. Kan mo realize ki mo pa'nn fer zot vizit sa lapartman la, anfet. Avan ki mo kit isi, parski azordi se moving day for me. Les mo vizite zot. Mo res deor parski mo ti zis, mo ti akote isi. Aster mo akote isi. That's it. De lapart. Bon, li pou vid definitivman parski mo pe vini, be mo fer son bien ale. Donk, dikou, la, sete le salon. E la, isi, mo kone mo post inpe story isi, parski mo ti pe trouv kouser di soley isi, la, la. E mo latab ti isi, la, la. E mo ti pe dormi isi. E la, zot pe trouv mo matla gonflab ki'nn desede. Me aster ena enn matla. Thank God. E la, isi se la salle de bain. La salle de bain. Sa se salle de bain. Sa se la salle de bain. E sa se tou mo bann zafer ki mo pou move dan mo new house. I mean, in my condo. Voilà, sa se inpe sa. Sa sete sa. Parski ti ena ta dimoun ti pe poz mwa kestion, et cetera, whatever. It's just that. Mo pou rant dan zistwar kouma mo'nn aterir isi la. Sa sete enn lot fi. Oh my God. Kan mo pans sa, mo anvi asize plore. Parski se enn struggle ou zot pou resi trouv antan ke kikenn ki'nn imigre isi sur enn permi travay, setadir enn viza travay. Se tre difisil pou to trouv enn lapartman isi. Me bon, bref, sa pou dir zot, mo revinn lor la, la, zistwar la, la. Toultan mo pe dir, ah, me bon, mo revinn lor la, mwa. E se akoz sa, kouma dir, ki mo'nn sanz lapartman, mo'nn zis inn bouz lot kote. Pa ti ena okenn bel drama, sa pa existe. Parski ena ta dimoun ti pe demann mwa, be kifer to'nn bizin sanz lakaz, kifer sesi, kifer sela. Nothing of the sort, ok? Nothing, nothing big. Se zis ki Sharon inn dir mwa to kapav bouz lot kote, I did it. Ok? Aster, kouma mo'nn aterir isi, dan sa lamezon la. Dayer, sa se mo lamezon, mo fer zot vizite apre. Parski la, zot trouve li inpe vid, tousala, pena kiksoz, kouma dir, apar mo lakwizinn, kouma dir, ki plin, parski to kone, mo enn gro fam, mo bizin manze. Me, aster pou mo trouv sa lapartman la, pou zot, mo'nn struggle. Ti ena zour kot mo pa ti pe dormi, parski dan sa de semenn la, dan sa de semenn ki mo'nn vinn, ki avan sa la, de semenn ki mo'nn aterir isi la, mo'nn vreman, kouma dir, pas par boukou kiksoz ki'nn fer mwa dout tou, ki'nn fer mwa dout de tou, anfet. Se mem pa de semenn, kouma mo pe dir zot, se avan ki mo vinn isi osi. Ti ena sa zafer loan la, sa zafer trouv lakaz la. Sete telman, zot, mo ti telman, kouma dir, telman lemosion ki, kouma dir, mo plore dan sa epizod la, parski ase la, nou ti plore semenn dernie, nou pa plore semenn la. Anfin, kwake, plore se ok, anfet, to kapav gele kan to anvi. Me se ki mo plore devan zot tou le semenn, parski limit. Anfin, bref. Le pourquoi du comment, mo'nn resi gagn lapartman la. Tou inn koumanse, zisteman, par lefet ki mo ti pe bizin. Zot rapel, mo ti pe dir zot kelke minit de sela ki mo ti pe bizin rod enn lapartman ki pre avek mo travay. Me dikou, sete sa mo bi, anfet. Kan mo'nn vinn isi, kan mo ti a Montréal, mo bi, sete pandan sa de semenn la, trase, resi trouv enn lapartman isi, parski mo bizin fer vizit, parski, zot rapel, mo ti pe kapav fer vizit depi Moris. Ok. Aster kan mo'nn vinn isi, ena plizier fason de trouv bann lapartman, kouma dir, dan Kebek ou dan Kanada toukour. To ena Kijiji, to ena Facebook Marketplace, to ena osi Facebook avek bann group, et cetera, bann kontak. Apre ki ena ankor? Ena bann lezot sit, kouma dir, ena osi to kapav pas par enn azan imobilie. Zeneralman, se gratwi. Zis bann azan imobilie, kouma dir, gid twa through bann lapartman, li organiz bann vizit pou twa, et cetera. Sa se bien, mo trouve, me se zis ki enn azan imobilie, zeneralman, seki li pou fer, li zis enn intermedier. Zot pou konpran kifer mo pe dir zot ki li pa forseman, wi, li organiz bann zafer pou twa, et cetera, me se zis ki li pou enn intermedier. Rapel sa, hein, rapel sa. Donk, tou koumans apepre le, mo pena bann dat la an tet, mo panse ki koumanse le 24. Le 24, mo desann kot Sharon anba, parski Sharon, se mon ami. Donk, dikou, kan mo pena rol, mo zis desann anba, mo zis enn dialog ar li. Literalman. Bon, be, se la ki mo exkiz mwa, parski mo pa'nn forseman, kouma dir, filme sa process la. Ena boukou kiksoz ki mo pa'nn filme pandan sa de semenn la, parski kan to go through so many things, mwa personelman, mo pena sa reflex la yet pou ki mo dir mo asiz devan enn kamera e mo koumans filme, to konpran? Donk, dikou, mo deza dan mo stres, mo desann, kouma dir, kot Sharon, e se la ki Sharon dir mwa, "Wi, be, mo pou ed twa pou trouv enn lapartman," parski definitivman, li konn plis landrwa isi. Donk, dikou, si ena bann landrwa kot li pou konsey mwa, kot mo kapav ale, ena bann landrwa kot li pou dir mwa kouma, be, a evite. E se la ki mo desann kot Sharon, nou koumans get bann lapartman e nou book, nou koumans get bann lapartman lor Kijiji, nou koumans get bann lapartman lor Facebook, nou koumans, ouf. Nou koumans ale, nou koumans fer enpe, kouma dir, letour de tou bann zafer ki ena, kouma dir, tou bann aplikasion ki mo ti mansionn zot enpe pli to la. E se la ki, oups, mo pa omilie, e se pa pe dir mwa nanye. Alafin, kouma dir, apre ki nou call, apre ki nou koz ar dimoun, apre ki sepa ki zafer, nou resi book sink vizit. Sink vizit, sink ou sis vizit dan enn zour. Enn dimans, mo kone ki ti ena enn dimans spesifik kot nou book sink a sis vizit, kouma dir, antou. E mwa, o debi, mo'nn dir ki mo pou res ouver a bann evantialite. Mo ti ena bann kondision, par exanp, mo ti le ki se enn lapartman semi-meble oubien meble. Donk, mo ti le ki mo bann elektromenaze lamem. Si pena meb, it's fine. Mo kapav viv san meb. Me mo ti le osi ki ena mo masinn a lave e mo dryer. Isi, apel sa laveuse sécheuse. Mo ti le ki sa inkli. E mo ti le osi ki, wi, se tou, anfet. Se tou. Ki ti ena lasaldebin. I mean, sa se enpe kouma normal. Me ki tou sa bann zafer la inkli. Me bann zafer, zeneralman, se dir pou ki to trouv enn lapartman kot tou zafer inkli, par exanp, elektrisite, et cetera. Sa, se tre konplike. Zeneralman, kot sa bann zafer la inkli, se kan to anvi fer enn kolokasion. Ok? Si to anvi fer enn kolokasion, lerla mem ki li fini donn twa enn ti pri, to gagn lasam, to gagn tou bann zafer, me selman elektrisite, internet, sa deza inkli. Sof ki dan mo ka, vi ki mo ti pe rod enn lapartman sel, parski mo pa ti anvi spesifikman, anfin, mo ti ouver a lide, parski dan bann, zot rapel, mo ti donn enn book apepre kelke vizit la, sis vizit, et cetera. Dan lalis la, ti ena de ladan ki ti an kolokasion, parski mo ti res toultan ouver a lopsion. Konpran? Like, nou dir, be donn enn sans, parski why not? Why not, anfet? Anfin, bref, mo pou trouve, mo pou dir zot apre ki sa valait pa lapenn, parski sa bann vizit ki mo'nn fer an kolokasion la, mo dir, Anyways, donk, fer bann apel, book bann meeting, nou ariv dimans, premie sir lalis, mo pa rapel tou dimoun ki sir lalis, me premie sir lalis de mo bann vizit, mo bann vizit ti koumanse a 9 er, anfin, nou bann vizit, parski Sharon ti avek mwa, se li ki amenn mwa. Mo bann vizit koumanse e premie, An fet, se enn kolokasion. E se ti enn zenn fam ki apel Sherry. Sherry pa koz franse, Sherry koz angle. E Sherry lwe bann lasam. Ok? Donk, dikou, ti ena enn lasam ki ti disponib parski ti ena sa dimoun ki ti dan lasam la, li zis move dan basement for some reason, whatever. Deza, kan mo'nn rantre, vous êtes, mo'nn gagn enn sertenn, enn move vibe, kouma dir, enn vibe. Kouma dir, mo ti dir, kouma mo'nn met enn lipie dan lakaz, mo ti fini kone ki, no, no, zot zis kone, an fet. E efektivman. Donk, dikou, kan mem, vi ki Sherry so travay, se zis fer mwa vizit lasam la, apre, li ti fer mwa vizit bann lezot zafer la. Sa enn kout la, kan nou ariv kot lasam la, dimoun la ti dan lasam la, li pa ti anvi sorti. Li pa ti kone aparaman ki ti ena vizit, donk dikou, li pa ti anvi sorti. Linn tape de kou, dimoun la pa'nn sorti. La trwa kou, dimoun la pa'nn sorti. Sa enn kout la, Sherry dir koumsa, we, be, dimoun la ti dan lasam la, hein. Linn dir li, we, be, ti ena enn vizit zordi, sipa ki zafer an angle, whatever, whatever, whatever. Si to kapav sorti. Antretan, Sherry inn fer nou vizit lamezon. Bout la, letan nou ariv dan, ki zis akote, hein, nou ariv dan lasaldebin. Kan nou rant dan lasaldebin, nou trouve ena kiksoz ki manke ladan. Donk, zeneralman, kan to rant dan lasaldebin, kouma kan enn dimoun an kolokasion, to trouv papie twalet, to trouv bann ti deterzan, bann ti isi, bann ti laba, et cetera. Pa ti ena okenn de tousala la. Okenn de tousala. Donk la, li ouver enn ti sez, ladan ena so masinn a lave avek so dryer. We're like, "Okay, that's nice." E la, Madam Sherry, Miss Sherry, li fer nou kone ki sa ti zafer ki li ouver la, se enn zafer ki peyan. Zanr, si mo res dan lakaz la, pou ki mo res li ouver mo dryer avek mo masinn a lave, mo bizin pey li 3 dolar a sak fwa pou ki mo ouver sa. E la, li pou donn mwa lakle, parski si li ena enn ti kadna la, la, vous êtes. Donk, dikou, si mo bizin ouver mo dryer, ek si mo bizin lav mo linz, si mo bizin lav mo bann ti kilot, mo bizin pey 3 dolar. Anfin, 3 dolar 50. E se osi ki li pe dir nou koumsa ki mo bizin ena mo papie twalet, mo bizin ena mo deterzan, e mo bizin ena tou mo bann zafer, an fet, parski li pa pou donn mwa tousala, li. Which is fair, me selman, mo konpran ki to kreve, me pa a se pwin la. Sirtou ki osi, mem li presiz enn zafer, kan nou ti telefonn Sherry pou book nou randevou, Sherry inn dir nou koumsa ki, deza, le premie red flag, sete lefet ki mo ti pou kapav rantre zis le 1er out. Se le 1er out ki dimoun la pe bouze. Ki pa ti dan mo timing, parski mo pe koumans travay le 4, mo bizin rod enn plas kot mo kapav rantre le 1er. Ok? Donk, dikou, deza mo timing ti avek ma dir. E Sherry pa ti pe fasilit nanye. E nou rant dan lakwizinn, mem zafer. Tou zafer bloke, tou zafer isi, tou zafer laba. Donk, dikou, Sherry, she's a business woman, mo pe dir ki kouma call li, linn presize ki mo bizin pey li 50 dolar. Donk, si mo anvi gagn lakle de lasam, kan mo pou revini, mo bizin donn li 50 dolar. Koumsa, kan mo ale, si enn zour mo desid pou kit lakaz la, li pou retourn mwa mo 50 dolar. Anyway. Sa ki la, nou pe fer vizit de, parski lakaz la, enn ti lakaz, hein, kouma dir. Pe la fer vizit, kouma dir, mo bizin bas enn tak, kouma dir, isi la, la. Mo bouz enn kou, mo al dan lakwizinn, mo bouz enn kou, mo al dan lasam. Bann zafer koumsa. Letan nou ariv dan lakwizinn, mo trouv tou kabine ferme, koumsa, sa to fer mwa peye ankor, hein, ankor pou, kouma dir, mo resi ouver enn kabine ankor. E se efektivman sa. Kan mo, si le kou, vous êtes, mo ti, zanr, anyway, donk la, nou pe vizit lakwizinn, anmemtan, sa dimoun ki ti dan lasam, zot rapel, li pa ti anvi sorti dan lasam la, parski li pa ti kone, pa ti ena vizit, et cetera. Li sorti dan lasam. Se la Sherry dir nou, "Ah, we can visit the room." Nou al vizit the room, fi. Nou al vizit the room, fi. The room. The room. The room. To konn sa bann ti bis CNT la, la? To konn bann ti bis CNT la, la? To konn bann ti bis CNT la? Sa lasam la, osi tipti ki sa bis CNT la. Donk, deza kan nou rant dan lasam la, lili la pran tou plas la. Anfet, lili la, enn lili, zis pou enn lasam, lili la inn bloke dan lasam la. Avek enn linz dan kwin, bien, dan kwin, bien sere, ti ena enn trik televizion, se pa ki se sa. Enn kou la, mo panse sa dimoun la, sa dimoun ki ti pe res dan lasam la, li pa tro, kouma dir, to kone, pa tro izienik, anfet, pa tro, kouma dir. Dikou, kan li ouver laport, to santi enn loder, enn ler so, kouma dir, rant dan to figir avek enn loder. E la, li ti get dan kwin, dan kwin bien, to trouv enn ta lasiet anpile, e lor lasiet la, ti ena manze, et cetera. I'm like, "Girl, this is not for me." E se la ki mo dir ki la colocation, this is not going to happen for me. Like, no. Non, mersi. Bien zanti, se pa ser, pena okenn langazman, se pa ki zafer, me pa pou mwa. Pa pou mwa. Petet pou enn lot dimoun, me se pa pou mwa. Parski, non. Non, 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 non. E la, nou fer nou deziem vizit. E la deziem vizit, parski fi la, mo latet inn fatige la, mo pe dir koumsa. E toutlong, kouma dir ki, a sak fwa, kouma dir, kiksoz, kouma dir, ki ti pe arive dan sa de semenn la, toultan mo ti pe dir, "Ayo, to kone, mo ti bien mie dan Moris." Sa la pa ti pe arive dan Moris. Mo ti bien trankil dan Moris, kifer mo desid pou kit Moris. E dikou, dan sa moman la, kan mo'nn vizit sa lakaz la, kan mo'nn kit sa lakaz la, mo'nn gagn zisteman sa, mo'nn poz mwa mem kestion, anfet. Mo ti bien dan Moris, kifer mo'nn desid pou kit Moris? E pou et fran avek zot, se enn santiman ki mo resanti, ki mo touzour resanti, anfin, sa fer pa forseman boukou letan, kouma dir, ki sa vizit la, sa bann vizit la, sa bann zafer la ti ete. Me se enn santiman ki mo ena tre souvan. E par rapor a sa, nou pou koz lor la enn tipe plis lor mo podcast ki pou revini biento. Donk, isi, mo pa tro koz sa, parski la, nou pe koz enn zafer spesifik. Anfin, bref. Nou fer nou deziem vizit. Deza, lanvironnman la mem enn lot. On va dire, le vwazinaz enn lot, se dan enn konplex. Par exanp, isi, anfin, no spoilers, spoilers, me isi, se enn konplex, kot, on va dire, ena plizier lapartman. E kan sa dimoun la inn fer mwa vizit sa lapartman la, mo'nn kontan pou zot, mo'nn santi mwa a la mezon. Deza, ti ena lili, ti ena, oh wi, se enn kiksoz ki mo'nn struggle, wi, mo pa ti ena lili. Mem kan mo ti pe res Montréal, mo pa ti ena lili, mo ti pe dormi lor enn matla gonflab. Mo ti pe dormi lor enn matla gonflab. E kelkefwa mem dan enn sak de kouchaz, parski matla gonflab ti pe tro tapaz. Zot trouve kan mo'nn fer vizit sa la. Nou pou, oh, pa nou pou koz lor la, me nou fini koz lor la, me bon. Sa pou dir zot ki, wi. Se ti enn zafer avek ki mo'nn struggle. Donk, dikou, kan mo'nn trouv sa lili la dan lamezon la, I was like, "I love you. I love you, house." E se ti bien aere, se ti enn ti balkon ki ti bien sinpa, balkon la, kouma dir, tom direkteman lor enn ti zardin. E se osi ki, la ki mo ti trouv sa ti liev la. I was like, "Oh my God, this is my dream apartment." Mo ti pou bien kontan si mo ti filme lapartman la. Me bon, kouma mo dir zot, mo ti tre, kouma dir, dan stres la. Si mo resi trouv bann foto, mo montre zot, me antouka, tou sa pou dir zot ki se ti enn lapartman avek, se ti, dan tou sa bann vizit ki mo'nn fer la, ti ena de lapartman ki mo ti bien kontan, ti ena sa lapartman la, me se ti dan deziem pozision. E ti ena osi sa lapartman ki mo pe koz zot aster la. Mo trouv bann foto la, mo resi, mo montre zot, me antouka, mo ti bien kontan. E ladam osi, sur le coup, kouma dir, ti paret inpe zanti. E li'nn dir nou ki li ti konn, ki li konn Moris, parski ena boukou dimoun ki pa konn Moris isi, parski se telman lwin ki ena boukou dimoun ki pa konn lil Moris. Ena dimoun ki kone, ena dimoun ki pa kone. Donk, dikou, li dir nou, we, li konn bann Morisien, bann Morisien bien kontan travay, zot bien isi, zot bien trustworthy isi, bla, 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 bla. Antouka, ti ena enn bon koneksion ant nou, mwa, Sharon, e osi lapersonn. Se ti enn dimoun ki ti paret sinpa. E la, nou kontign bann vizit. Nou osi gagn enn vizit avek enn madam ki apel Marlène. Marlène, se ti enn, travay met plezir, bann dimoun ki, bann azan Bann dimoun ki met an kominikasion avek bann propriyeter la. Marlène inn hook us up with somebody. Se ti enn lapartman tre nice, bien sinpa, me se ti le vwazinaz, mo pa ti pe vibe avek li. Sa pa ti ena, pa ti ena kolta dan vwazinaz la. I was like, mm, mm. E apre, mo ti pe res anba. Mo dir dan le, se ti pa enn basement, me on the lower floor level. Zot fer bann zafer la isi. An tou ka, si mo trouv bann foto la, mo montre zot. E la, mo'nn vizit osi enn lot kolokasion. De pire en pire, sa de kolokasion la ki mo'nn vizite la, mo'nn gagn tre move experyans. Sa la, le problem, se ki se ti enn gran mezon. Deor, ou oblize pans enn ti lakaz. Se ti enn gran mezon avek plizier sanm. Donk deza, lao, ena set ou sis sanm, enn zafer koumsa. Anba, dan se basement, ena sis ou set ankor lasanm. Seki mo pa ti kontan avek sa lakaz la, se ki ti fer inpe lekol. Inpe lekol, inpe kolez. Dan enn sans, mo pa kone kouma mo explik zot sa, me kan li dir enn sel, lapersonn, kan li ti pe vizite, li dir mwa enn sel zafer, sa mem mo dir ase, kouma dir. Li dir mwa ki anba, dan se basement, li amenaz enn ti lespas de lunch. Savedir, li met enn latab avek li met enn mikro-ond lor la, li dir koumsa, "Wi, be si to pa anvi mont laba manze, to kapav manz isi." Savedir, mo pa kontan. Mo zis telman pa inn kontan, an fet, ki, an plis, bann lasal la pa ti, touzour, hein, bis CNT. Anfin, non. Enn tipe bis Rose Hill Transport, me se ti zis pa mo vibe, aktielman. No. Ok? No. No. E nou kontign bann vizit. Ti ena trwa, kat lakaz, me ki ti bien, ki ti interes mwa. Me touzour, kan nou rantre, nou, la, zot rapel deziem vizit, nou vizit sa lakaz, avek ki mo'nn vibe, et cetera, blablabla. Li ena vreman enn bann spesifis, bann trik ki li pe rode, kouma dir. Mo krwar li pe rod, deza li rod mo, ki ti enn red flag, li rod email mo ansien anplwayer, li rod, e rod enn ta zafer initil, mo met zot le mesaz isi, parski mo screenshot, parski se enn long mesaz. E li osi rod enn trik ki apel anket de kredi. Isi, kan to vinn o Kanada, mo pa kone si pa tou le Kanada se koumsa. Mo, se tou le Kanada se koumsa. Me isi, le kredi is very important. Savedir ki, deki to ouver enn kont labank, to pou gagn enn kart de kredi e ki to pou bizin servi. E par rapor a to bann expenses, to pou bizin ranbours sa bann expenses la. Tou dimoun kone enn kart kredi, bon, se non. Ena mem prinsip. Aster, an fonksion de kouma twa to pe pey sa bann expenses ki to fer la, se la kot nou pou kone si to ena enn bon score de kredi. Savedir si to enn bon peyer, to ena enn bon score de kredi, si to enn move peyer, to ena enn move score de kredi. We good, we good, we good, we good, we good. Ok? E mwa, vi ki mo ti fek vinn isi, mo ti fek ouver mo kont labank, be, mo pa ti ena kart de kredi parski sa pran inpe letan pou vini sa. Sirtou ki dan limit de tan la, 2 semenn, mo pa ti pou kav build enn bon kredi. Sorry, mo ti dan sa. An fet, mo pe travay, donk dikou, mo bizin ale vini, kouma dir, antretan. Bon, pa grav, se pa enn problem. Me mo kone, mo ti pe rakont zot listwar di score di kredi. Zot rapel ki mo ti ena trwa ou kat lapartman kot dan lalis la ki mo ti sir, ki mo ti bien kontan. E dikou, seki nou desid pou fer avek Sharon, nou desid pou tant nou sans avek tou bann lapartman la. Si nou gagne, nou gagne, si nou pa gagne, nou pa gagne. Parski de tout fason, tou le kat ete a me gou, kouma dir, to konpran. Donk la, zot rapel ki sa dimoun ki mo ti bien interese avek sa lapartman, li avoy mwa enn long mesaz. Li avoy mwa tou bann dokiman, kouma dir, ki neseser, mo avoy li. Tou seki li rode, mo avoy li par mail. E la, li reponn mwa ki li reponn mwa enn long mail. Enn long mail ki mo met isi. An gro, seki li pe dir, seki li pe bizin kone, kouma dir, be, li pe bizin konn plis kiksoz lor mwa, anfet. Mo pa kone kifer, parski li pa anvi kone sipa mo peye ou pa, mo panse. E li pe osi rod enn score de kredi. Le trik, seki isi, si to pena enn bon score de kredi, to kapav fer apel a enn zafer ki apel enn garan. Ok, so far so good. Kan to fer apel a sa garan la, an gro, sa garan la dir ki si mwa, par exanp, mo pa pe peye, be se mo garan ki pe bizin peye pou mwa. Sof ke mo nouvo isi, vous êtes, mo nouvo dan sa pei la, mo pa konn personn, mo pa al demann, mo pena personn pou demande pou fer mo garan. Mo kapav demann Sharon, sof ki Sharon, se pa mo fami, Sharon. Sharon konn mwa depi 2 semenn e nou rankontre nou depi TikTok. Zot pe imazinn zot ki mo pa kapav demann Sharon enn zafer koumsa. Me mem si, kouma li ti pe port li volonter pou fer enn zafer koumsa, mo pa ti pou santi mwa konfortab ki li fer sa. Zot konpran mo lezot. E de la, se la ki nou koumans dezespere, parski tou bann lapartman ki nou rode, ki nou interese, zot tou inn dir ki, be, bizin garan. E la, vous êtes, mo rapel tre bien, nou ti dan enn stres, anfet, mo ti telman, kouma dir, mo'nn dezespere, vous êtes, mo'nn dir koumsa, be, mo prefer retourn Moris. Parski tou seki ti ariv mwa, tou seki pe ariv mwa aktielman la, dan Moris, sa pa ti pou ariv mwa. Sa pa ti pou ariv mwa, tousala, mo pa ti pou bizin mem fer tousala, mo ti pou zis viv mo lavi trankil. E defwa, vreman, mo touzour santi mwa, mem si kouma nou resi, nou resi, sa zistwar ena enn bon e enn bel fin. Parski zot pe trouve la, alafin, mo resi trouv enn lapartman ki pre avek mo travay. Me, kan mo go through all of this, mo zis inn rant dan enn ti mini, kouma dir, enn mini depresion, parski c'était tellement d'émotions, tellement de choses, kouma dir, ki mo pe go through, ki, kouma dir, mo dir mwa, be, non. That's not going to happen. E de la, pandan omwin enn zour ou de, nou res koumsa, mo dir, Sharon inn dir mwa, obviously, be, to kapav res dan lapartman la, li pa enn problem. E pou mwa isi, li pa ti enn problem, se zis ki c'était 2 heures de temps de route, 2 heures de temps de route de Montréal pou vinn mo travay toulezour. Mo ti pou plin, anfet. Mo deza pas dan enn sitiasion inpe similer a Moris. Me ti pe panse a levantialite ki mo travay par isi, kouma dir, si mo travay dan Bays, toulezour, mo ti bizin fer 2 er tan, mo ti pou plin, anfet. Donk, dikou, mo zis inn, mo pa kone ki pou panse a se moman la. E se la ki mwa avek Sharon, nou gagn, anfin, Sharon plis ki mwa, nou gagn lide, anfet, be al lor Facebook, kre enn kont ki apel Mitoun Ramsamy pou demann, be, bann Morisien, pou demann tou dimoun, bann dimoun ki vinn o Kanada lor enn permi travay, konsey, anfet, pou dir zot, anfet, nou ti ena enn mesaz zenerik e nou pes sa lor plizier group. Kifer mo pa'nn servi mo vre nom, parski dimoun tro kontan vey zafer. Mo pa tro, kouma dir, dan bann delir vey zafer la. Mo pa anvi, kouma dir, mo pa ti anvi. Sasan ki mo bann paran ti okouran de sa sitiasion la. C'était pas enn zafer ki mo pa anvi mo paran, par exanp. Se zis enn kestion de mo pa ti anvi, kouma dir, ki mo business out there. E dikou, nou poste enn mesaz la sur le groupe Facebook. Nou pa'nn forseman gagn boukou repons, me bann repons ki mo'nn gagne, c'était colocation. C'était ça, en fait. Ti ena enn lot opsion osi, me mo pa pou rant dan sa lopsion la, parski se enn opsion telman, kouma dir. E la, parski mo dir, mo pe konsider fer kelke mwa, fer zis 3 mwa o Kanada e retourn Moris. E mo ti ok avek sa ide la. E alafin, nou gagn enn revelasion, enn enn sort de, kouma explik zot sa? Enn lalimier, an fet. Touzour sime lalimier. Nou dernie vizit, sete enn Fransez ki ti pe abit dan sa lapartman. Linn explik nou ki li pe bizin ale. Le trik, se ki isi apel sa enn bay. Mo pa kone si zot pe swiv, me kouma explike zot se kwa enn bay? Enn bay, an gro, se zis enn dire de lokasion. Wi. Enn bay, se enn dire de lokasion. Donk, dikou, pandan enn an, zeneralman, to kapav sign enn bay. To kapav sign enn bay de 1 an, to kapav sign enn bay de 6 mwa. Lapersonn ki ti pe res isi, la Fransez, li ti ena enn bay de 1 an. Me apre 2 mwa, li desid pou aret so bay parski li pe bouz autre part. Ok? Donk, dikou, li ti pe rod enn lot dimoun. To gagn drwa sorti dan to bay, sof ki to bizin, kouma dir, fer enn transfer de bay. Sa to bizin, dan enn an la, si to'nn aret li, to bizin transfer to bay enn lot dimoun ki to'nn trouve. Donk, an gro, to'nn vinn inpe, kouma dir, propriyeter, ant gime, pandan sa 6 mwa la, si to pe anvi ale, trouv enn lot dimoun pou res la. Me osi bann propriyeter, bann dimoun ki own this house, zot osi bizin dakor. Donk, se inpe tricky, tricky. Anyway, mwa e la Fransez ki ti pe res isi, mo'nn desid pou call li, mo'nn desid pou explik li inpe mo sitiasion. Li pe explik mwa ki li osi, li la depi 10 an, et cetera. E ki li osi, li struggle zisteman avek bann zafer kouma bann trik de kredi, bann zafer la, parski li osi kan li vini, li ti nouvo. E se la ki pe donn mwa bann konsey pou ki mo resi gagn sa lapartman la. Bann konsey ki mo pa forseman pou rant dan le detay, parski mo pa forseman anvi vinn, nou pa'nn fer nanye de ilegal, me se zis ki nou, kouma explik zot sa? Nou'nn omit sertenn detay lor mwa. Ok? E se bann detay ki ti pa forseman relevant, me se bann detay ki si nou ti inklir, par exanp, lefet ki mo isi lor enn permi travay, lefet ki mo, bon, se tou seki mo kapav dir. Mo pa'nn dir ki mo enn rezidan permanan, atansion, zot pe dir, se seki mo pa'nn dir ki fer mo isi. To pe swiv? Kan li'nn konsey mwa, nou'nn atann 3 zour, se 3 zour avan le 1er zwiye. Touzour, ve dir, mo bizin move le 1er zwiye pou ki mo kapav koumans travay le 4 zwiye la. Kelke 3 zour avan le 1er zwiye, nou'nn fer nou bann demars, nou'nn signe, nou'nn koz avek bann propriyeter. E la, mo'nn ariv la. Mo'nn resi gagn mo lapartman. Lefet, an fet, ki, le trik, se ki, kan mo pe rakont sa la, mo tre emosione, petet, parski mo pa kone kouma explik sa, se zis ki mo pe go through telman, telman de soz, telman demosion, ki mo tre, touzour mo pa omilie. Ki mo tre, se pa ki mo pe relas lapresion, me se zis ki, mo pa kone kouma mo pe explik zot sa, an fet. Anfin, bref. Sa se mo nouvo lapartman pou ki mo pe reste pandan 10 mwa. Parski la Fransez, kouma mo dir zot, li sign enn bay de 12 mwa, li fer zis 2 mwa isi, donk dikou, mo pe kont sa 10 mwa la. E si mo anvi ale, mo pou ale apre 10 mwa, ou mwins. Tou depan de mo lexperyans isi, kouma mo dir zot. Me tou sa, dir zot ki li pa fasil pou ki, kouma dir, kan to vinn isi, to trouv tou, an fet, parski kan to ekout bann dimoun ki'nn vinn disi e ki'nn etabli isi, to ena linpresion ki se mare fasil pou zot. Me mwa, mo pou dir twa ki se pa ditou fasil, an fet. Mwa, personelman, mo'nn vinn la tousel. Mo santi mwa tousel tre souvan, petet mem limit toulezour. E ena fwa mo sort travay, mo vini, be, pena personn isi, mo santi mwa tre tousel, an fet. E se sur le long terme, se pa enn santiman ki mo kontan. Se pa enn santiman ki mo anvi santi toulezour. Sert, mo pe abitie, sert, mo pe Mo pe zis abitie, anfet. Me se pa kiksoz ki mo le viv pandan lontan. E la, zot pou dir mwa, be fer kamarad, fer isi, fer laba. Se tre konplike fer kamarad. Sirtou dan kartie kot mo reste aktielman la. Se enn kartie rezidansiel e mo pa kone vreman kouma pou navig sa bann zafer la. Kwake, mo pa kone si mo bizin dir zot sa ou pa, me antouka, si mo dir sa, I had to. Me mo al lor enn date ladernie fwa. Mo pa kone si se bien pase oubien mal pase, me tousala, mo pa rakont zot dan podcast, mo pa rakont zot isi, parski isi se... Ok. Enfin bref, sa sete enpe listwar de kouma mo resi gagn lapartman pou les 10 prochains mois, dikou. E la, mo kone o debi, mo dir zot ki mo pou explik zot enpe se kwa mo resanti aktielman, mo dir zot sa si mo panse ki mo resanti aktielman. Me mo donn mwa enn bi personel, se vi ki mo pe bizin res isi pou 10 mwa, dan 10 mwa, si mo touzour pe santi mwa koumadir out of place, et cetera, mo pe retourn Moris. E se enn desizion ki I'm fine with, parski, ay, aster pa bizin pa rant dan le detay de kifer mo bouze, et cetera, me toultan mo dir, sete enn lexperyans. E si lexperyans la pa marse, se pa lafin di mond. Pourvi mo seye. Mo krwar mo dir li dan bann presedan video osi. Donk, e mo touzour dan mem eta despri, anfet. Enfin bref, les mwa fer enn vizit. E la nou kapav fini sa video la, parski mo fatige la. Enfin, zis pou mwa, ki nou revinn in the basics. Se enn mezon ki meble antierman aktielman e mo fek vinn la, ena mem pa enn semenn, donk dikou, ena boukou kiksoz ki pena. Ena boukou kiksoz ki ena, me kiksoz ki pena osi. Donk, bear that in mind. Me nou pou amenaz li ansam o fil di tan, pandan se 10 prosenn mwa. E donk, sa se mo koulwar. E sa se mo lapartman. E la, mo ouver laport. E donk, sa se mo laport. E sa se enn deziem, sa se enn ti pandri, mo krwar. Kot mo kapav ramas bann zafer, et cetera. Atann enn minit, atann. Donk, sa se enn pandri kot mo kapav ramas bann zafer. Montre zot enpe de lwin. Mo touzour devan laport, hein. E donk, isi, se isi kot mo rakros tou bann zafer. Bann ti sak, oh my God, zot rapel li dan bann review, ti dan background, sa la, mo servi li, mwa. E sa se mo lasal de bin. Fer nwar la, sorry, enn minit, anfet. Sa se mo lasal de bin. Sa se mo lavabo. Zot trouv mo lavabo enpe sal, sa la, me pa grav. Bann ti prodwi. Isi, mo gagn bann lezot prodwi. Sa se mo panie linz prop. Sa se mo benwar. Sa se mo, kouma apel sa? Dous. Sa se mo linz travay ki mo les la pou bann sovaz. Sa se mo dryer. E sa se mo, aparaman, ena linz ladan. Wi. Wi, mo ti met linz. Ayo, bann ti kilot, sa la. Bon, se pa bizin tou sa la, se pa interesan avek sa. Anyways. Bann laport. Ena lalimier. E la, kan mo mont isi, ena enn ti leskalie isi, ti leskalie, ti leskalie plito. E sa se mo lili. Donk, pou linstan, zot pou trouve ki se enn matla, anfet, ki sorti dan bwat la. Me se deza enn upgrade par rapor a le matla gonflab, parski la, nou nepli lor enn matla gonflab, nou enn vre matla. Ok? E sa se mo delo, parski mo gagn sa. E sa se ma pandri, ki zis dan mo lasal, anfet. Tou e vid isi. E sa se ma pandri. E la, mo gagn bann linz la. Mo pa bizin montre zot sa, parski sa pa inportan. Se ferm laport, me tou seki zot bizin kone, se ki ena mo linz ladan. Ok? Ok. Nou desann enpe leskalie ki mo fer. E la, nou rant dan lakwizinn. Sasan ki ma kwizinn, se literalman plas ki enpe pli konple dan lakaz, parski ena boukou zafer, kouma mo dir, mo enn gro fam, donk dikou, mo manze, se mo frizider, La, mo gard mo bann zafer. Isi, mo gard mo bann bwat de konserv, et cetera. Mo ouver tou zafer, montre zot, me antouka, se pou fer zot kone ki, vwala. E sa, se isi kot mo dress mo linz. Sa, se mo salon, ki tre vid an se moman. Tre, tre, tre vid. Very, very empty, me se lavi. Isi, se mo biro. Sa, se mo biro. Isi, mo gard mo bann zafer. Isi, se isi kot mo asize. Me bon, se pa mo sez permanan, parski ena ti problem ek sa la. E sa, se mo balkon. Aktielman, letan e shitty, it's a shitty mess. Me kouma sa, sa se inpe ma vi. Vwala, se inpe sa. And that's my house. Seki amenn nou a lafin de sa video la. Mo ferm laport parski atansion gagn bibit. Seki kone, kone. Ki mo ti pe dir la? Wi, nou ariv a lafin de sa video la. Mo espere ki zot inn kontan sa ti story time, life update la. Mo kone pena forseman, kouma dir, boukou dimaz, se inpe mwa asize, koz ar zot, tousala. Me kouma mo dir zot, se enn kiksoz ki mo anvi fer pli souvan. Mo pa'nn dir zot sa, me se enn kiksoz ki mo anvi fer parski mo tousel e mo bizin, kouma dir, rakont mo bann lexperyans avek zot e fer zot kone ki. Bon, mo pe update zot, touzour mo pe spoil zot enn tigit. Me sa pou dir zot ki nou gagn bann ti update sa dan lamezon. Depi ladernie fwa ki mo, oh, li pe fer nwar, fi. That's too much. Anyway, depi ladernie fwa, nou gagn bann ti update dan lamezon, donk les mo montre zot. Alor, deza, mo gagn mo lespas televizion, silvouple. Anfet, de baz, ti sipoze ena enn bean bag la, et cetera. Me bon, li pou vini avek letan, se zis ki mo pa'nn gagn letan, kouma dir, aste li yet. Me sa, se touzour mo kwin Karo, touzour Caroline. Sa, se mo sez ki vinn. Bon, fer kouma zot trouve. E sa, se mo biro. Tro zoli de lwin, kouma dir. E sa, se Bernadette. Bernadette, mo zenn fi Bernadette. E sa la, se, kouma mo apel li? Bernard. Bernard e Bernadette, mo bann plant. E be, sa se mo biro, kouma zot trouve, mo pe edit zot la an se moman. E mo touzour mo fer enn ti travay, et cetera. E se mo, vwala, se pa enn bel update, me touzour se bann kiksoz ki pou azout enn ti zafer dan mo lavi, to konpran, zanr, enn ti, par exanp, televizion. Touzour, kouma dir, kan mo rant travay, mo dir zot la, mo santi mwa tousel, vous êtes. Dikou, enn televizion fer mwa santi mwa tousel. Mo krwar. Me bon. Ouais. Lavi pa touzour osi roz ayer. Antretan, mo espere ki zot pas enn bon, pe inport kan zot pe get sa, enn bon nwit, enn bon lazourne. Mo retrouv zot tre biento. Bye bye.